Anya laki din! Amo ngay mare, damag ko anangabak kano ni Darwin Idikalman. Ah, kasta? Kat, manungan bakan na. Ay na, makapaapal nga rod si ka. 200,000 kano ti pangabak na. Agasam, nagdakkel ngamin ti tayana iti huweting. Agasam? Hay, sana all ko nakmanon. Wan nga rod, datao pa'y amamitlong agtaya iti may saal daw. Di pa'y mangabak mo. Isupay ngam adan to, mare. Mga baktan tumit. Saan pa'y nga ita? Ay wana, huwag mawalan ng pag-asa. Ako na dagiti Tagalog. O mare, adda ka din numirom at hayaan para inton rabi eh. Ay, adan na, mare. Sakpay ti kunam. Nyig mo nga rodan, tama pa nakagtaya, itamot laang. Oh, atoy. Sangagasot ti tayak. O sige, wano, umay ka. Umayak sangag paiso Ay, uwan man, mare. Urayon nak. Agpulasak laang tadwa tamapan. O sige, paspasam, taamangan no saan tama abutan nila kay Pidreng nga agpatpataya. Anya, titayam luseng. Dahito kanyak tata, duling amasikog. Ha? Nangalala mo iti na ita numiram. Adda nga minasabat ko itay bigat, duling amasikog. Isu nga isumutin at inumirok ita. Sapay la kumata iso ti rumuar. Kitwin sapay lang kuma. Kahit si kangay mo milang, anya mo tinumiram. Kwa tata, 24:36. Day tamot kanyak. Oh, atoy, sangagasot ti tayak. Ay na, nagdakalangay. Ay, wala tata. Iti kasta, no mga bakak, dakkel mo. Ay, kawin na. Sige, ibati kayo pa'y. Inak pa'y agpataya iti daya. Anya kamutin milang. Amom nga dain saang mo na po'y. Ngam pinanawam, kapulang iti panagtayam iti witeng. Ay na, pasensya kan lakay. Jak mutin na lagip nga adain saang ko. Ay na, kinaad-adik mo iti witeng. Ultimo isaang mo, malipatan pa yan. Unay mo dahi tanga ugali mo. Ay, ala, husto ka din lakay. Sana balay, tanumang abakak kat mairanod ka. Mano atawa na yung agasawa ta. Ngamawampay na puota ka na nga bakam iti witeng. Anya, ay unay kan. Nangabakak mo ididwa ti tawon ni Luis nga anak ta. Malagi mo pa mo dahi, Mike. 2 tawanan ni Luis iday. Manutawon na itan, inamain. Upat na tawanan tinapalabas, aging gaita, dajay lang tinangabakam. Anya? Numariknam nga awan swerte iti kakasta asugal, isardeng maun. Saan kumama akasta, taya ka taya. Agsaysayang ka lang iti kwarta, No day itay-tayam iti inal daw, kiinggatang mo iti sidain, di nasaysaya at pay, nabsog ka, Kamo gayam Darwin, mangtad kamutin ay ti balato may. Uwan nga rod, naimbagpay kan ka. Dakkel man ang tinangabakam idinaminsan nga aldaw. Swerte-swerte lang mo daw. Kat, ikan na kami mutin iti pagtayami. Anya ti amom, no ti kwarta nga itad mo, kat iso mo ti pangabakan mi. Malalang. Antaw ti sagdwagasok kayo. Ano sa inyo ata? Day talang ti may tugong. Ay na, agyaman kami unay. Mala, umay kan kumare. Inta sa pulon nila kay Pedring. Inta agtaya. Nay, apay. Saan kay kadipay nga agawid, Los, Milaing? Saan pa'y nana? Urayon mi pa'y no anya tilabas. Anya? Saan abali? Taagawid kami matla ang madamdama. Ay, una. Agur urayaw nagiti asawa yaw.
Bayan nyo nga aguray da, nana. Adda kami laang mat dito nga agururay iti labas. Saan kami mat anapan naglalaki? Anya, ay sabagay mo't kitdi Mala urayan yung around. Sapay la kumata dagiti numero yo ti rumwar. Aywan anana, mangnamnama kami. Apay, talaga kadi-adimon maliklikan day tabi siya. Si Kamileng. Ha? Anya kamot tay. Sumangpeta ka naggapoy bangkag. Siyak pa lang mitaglutaw. Kas kadagin na, iti panganantayaw. Kwa... Day tamot yung nagtaytayalatan iti witing tamam nga ramiday. Di mo pa yan masikaso ti anak ta. Gapulang iti day ta, witing. Pasensya ka la kumanlakay. Saanin ang maulit pa Saan na maulit pa nga? Inton bigat, agtaya ka man ay. Si kamanan ti mospang tuwala iti tersina ni bagit openg amang kita no anya ti lapas. Ala, huston lakay ko naktumod. Huston nga? Huston! No mga baka, mairanod ka mutlaang. Anya? Kasta unay apungtot nila kay mo kan ka, di rabi eh? Awan nga rod. Kunamlan no saan ang mairanod no bilang ta mga baka. Una yun dayjay nga asawam. Wan nga rod. Iso siguro nga agmamalasak. Sa anak ang mga abak gapuken kwa na. Ha? Katuan, inuras-uras mo't ngamin nga agsasaw. Kat ibagam ngamin saan asuman na makamalas a talaga no kas dyan. Naimbag ka pa'y paray. Kanayan na may padamag dito barangay tayo, kanayan ti pangaba mau. Ha? Ay, sa mga paray. No maminsan, mga abak. No maminsan. Ay, kawan. Kasjay lang na ita. Sugal ka nga rin paray. Huwag makidiya. Naimbag manggang ka paray. Saan ka maawis ng tay-timiting? Ay, awan paray. Sa anak ang naisasam, iti kakasta banag. Ure niya klase ti sugal. Ay, nasayaman paray. Kasla baliktan mag. Saan ka na isang nibaga mo? Kasla ipatay na no, saan na makatayo? Ay, nakunamon paray. Podno day ta nga imbagam. Iso na lang da, kasla awan pa'y nadamag ko. Anong abakan na? Day ta nga rod kay. Awan pa'y paray. Iso nga ibagbagakin ko na, asardingan nan day ta panagtaytaya na. Awan lat ta. Na ito lang na talaga day ta, waiting nga day ta. Mga anayin, kunak! Takas lawan dingdingin na to. Kalkalagmanan itiwiting to. Mga anayin! Ha? Ay, agsasao kagayam. Ay, salbag mo dato yan. Itayak pa lang sumanawa, mga anayin. Inakayaban di anak tang. Tamangan tayon. Day tamo lag, sumsumana tar aramida mo. Kwa, pasensya kan lakay. Kalkalagak ngamin di nakitak itay abanyas ijay kalsada. Anya? Maalamangan kayo latan. Mga anak tulatan no mabisinak. Agsumada akman pa. Anya? Nay, apay ngayon paray. Si kamot yung tinaglablabay ti kawasyaw. Ay, huwag paray. Di mo nga minagawid ni Mileng. Nalabsang itay jitirsina ni Bagag Ubay nga nakatungaw. Kadwana ni Laos. Kasta ka day. Amok nga urahin damanin nun niya tilabas paray. Ay, unay mo day dya kinaadik day tiwiti ngay. Malipatan dandag iti trabaho na dito yung nagtibalay paray. Ay, bagam mo ang amin paray. Nalabos unay na dyan nga raraminin na.
Mabanbanog ka na naggapuy banggang. Si kaki din taglama baray. Ay, huwag nga raw. Oh, mabalim mga agtaya lang. Kalpasan na agawid ang. Sa nakas di nga urahin na niya tilabas. Kaslawang pamilya na kasi baray. Ay na, sayang talaga. Sayang talaga, Maray. Napungkit ti salbag ataya. Ha? Agasam, 7:10 di tinayaak. Ngam 7:11 ma, trimwar, ay salbag kit day. Agmamalasak talaga gapo iti asawa. Sumanao nga min no kasjay nga amuna nga imayak nagtaya. Ha, rurud kon. Kat, anya ngay nga rod. Talaga siguro asaan aparakan ka. Ay, sayang talaga. Napungkit pa'y laeng. Sayang. Ano talaga asaan kang agbalbali o agsina talangay? Nay, anya ka din day tangay bagbagam. Marurudak lang arudan. Kastapay lang magtipasungad mo kanyak. Ha? Marurudak gaputan na pungkit jay tayak. Iso nga agmamalasak gapukan kakag. Anya? Sa uka ngamin asao tunggal mapanak agtaya. Iso akanayon ang mapungkit. Anya? Siyak pa'y lang mati pabasulam may? Basol mo talaga. Masigurado no saan ka asumanao. Mapadasak kumamot ti mga bak. Anya? Sakit din ti karitam iti sina. Ay katuan na. Tapno awanan ti malas iti biyag ko. Anya? Naiturod mo ana ibagat ti kasta iti asawam? Ay wana, sakpay ti kunam. Ha? Iso asa anak ang mga abak gapuken kwa na. Saan mat siguro akasta, Mare? Si kakit di mat. Iso ako nakkan kwa na. No siyak ti karitan na itisina. Ay katkayat ko ah. No agsina kami, ang mga no isumutan ti panangabak ko iti waiting. Anya? Diyak kayat ti panagsasauna kanya. No kasjay nga amuna nga imayak nagtaya. Iso nga amok nga iso ti malas. Ay, awanan, Mare. Awanan na talaga. Ha? Apay, Mare. Anyat sang sangitan. Pimanawan ti asawa. Intugot na pa iti anak may. Anya? Sumangpetak iti balay may katawan mo't dagiti kawustan. Amang ano adalaang na panandamat. Saan, Maray? Amok anagawid da ni jay lugar da. Kasano daytan, Mare? Kunaklakit din no ang angaw na lang jay bagbaga na sinaanak. Ngam pinaypaiso na matan. Anya? Ayawanan dagiti agamak, Maray. Pinanawan da kaon. Mabainak mo tamang surot kadakwada ijay lugar dano bilang lang. Anya laangan ti maibaga dagiti naganak na kanyak. Nakababay. Oh, Mileng. Anyat numero. Awan pa'y tata. Sa anak pa'y agtaya ita. Ha? Nay, itaman pa'y. Aging ga ka ba ilakasan ng agtaya? Liklika kun talaga. Anya? Gapulaang iti day tao iting. Pinanawan nak dagiti agama. Ha? Ay, saan mo't adakas na agtay iti witeng, Mileng? Iso na lang, tapanunutom kumamit iti trabaho mi di balayaw. Sana kasta, ano agtaya ka, kit dito'y kalata naging gamamwam no niya tilabas. Ha? Mabalin ka limit ay ati kasta. Ada asawa, kinanak mo. Di ka maasikaso ida, kapulagi ti katatayam iti witeng. Malahos ton tata. Naplang tilapayag ko.
Mapan ka ijay lugar dalakay mo, kumari? Huwan mare, iturturad ko ti mapan. Uray amok anak kababain. Ha? Manumaten alawas nga awanda dito'y balay. Kailiw kumaten ti anak may kanti asawa. Nakaskas daw ah. Si kakit di mo't mare. Naamiris ko anapatpatag nga amang ti pamilya. Ngamday ta waiting aday ta. Ay, Katwan mat ngamin. Kunam kanyak tadadakkelan dagiti anak ko. Kan saan apaasikaso ti asawak. Isu amabalin nga agawidak iti anyaman nga oras akayat ko. Ngamsi ka ngamin, surot ka kanyak. No kunak nga agtambayak pay, makitambay ka mat. Anya ngay ita, si kakit din ti pinanawan da. manipod ita. Jak kayaten asublyan day ta awaiting, mare. Awan na sayaat nga ipay na itibiyag ko. Nagsaysayang aklaang iti kwarta. Ay, salbag. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Nagtuok ti aguray dito yung auditorium. Apay aya, mabisin ka manan. Nagmerienda ka mat itayan. Saan ko akabailan ti kasto yung agururay? Napanak la ko man nagpasada. Ay nadandanin malpas ti programa. Ag-retire lang nga rodan. At dapay la programa mo takastoy. Siyempre mata. Agasam nga data 40 years anang isuro ni mama dito nga eskwelaan. Manungay ti awatin ni mama nga ag-retire. Kwartalaang matyad da dita panunot mo. Kunam matila no saan ka nga interesado mo. Ay na, saan mo nga agawon ni mama Ijay balay nga agyan. Makitam na ita nga kinaagom mo. Anya laang mat nga ijay paggigyanan nyo. Boarding house. Saan akayat ni mama no awan aircon na? Basta, ibingayan na kiti kwarta ang maawat ni mama. Saan mo atagi ko ay namin? Ay, ma'am! Congrats! Oh, manang los. Agyaman nagtaymay ka. Ay, grabay. Nagadaw tinagsangay. Talaga the best ka, teacher. Ay, mamiss ko tagisuro. Agam sabalin tibiyag ko ita. Enjoy yung mutan tibiyag mo kas pensyonada. Agpasya-pasyar ka mutan. Ma, agawit na yon. Ay, mabit lang. Kasarsaritak na ito'y best friend ko pensyonada padak. Ay, wan gayam. Awisan ka. Makimiyembro ka mutan iti grupo mi asinyaw. Adda sumba kada Martes. Walking ijay parke. Numaminsan out of town. Mayat manday tama nang. Ma, agawit tayon. Mabisinan dagiti apo ko. Ay, alaklangan ti cellphone number mo tawagan ka. O sige manang, tapagsaritaan tanto ti may papanday ta organisasyon nyo ngay bagbagam. Bumaba kayo na. Rabiin. Ay, bumabata man langan, mama. Nakarekreklamo kasi karoni. At dapay nga rod papanak. Di ta kayo malangan. Agong unget samot ni ading mo. Ay nabayan yun, mama. Sige, umunag tayo di tabalay. Mangmangag kunti pa nagsangsangit na giti apo ko yun. Apay ngagsangit da. Awan ka diti mga awir kadakwada. Adda nila kay ko. Ngam na ibusan ti gatas da. Ay, mami, kwarta man. Taibaon ko nila kay amapan gumatang iti gatas dagiti apo ko.
Di ka pa'y lagi matang, mate. Rabi eh, ipaun mo pa'y lang tao. Ingkakit din, saan kan nga agreklamo? Di kakit agyaman tanang tid ni mama iti igatang. Apay, umiyan ka dito'y balay? Saan lang umyan? Agyan dito yun. Anya, ay dinakman raba ka na kasta. Isun ti agsilid dita silid na. Umakartan ijay bangir asilid. Anya, ay di kayat. Iso ti agirkon? Siyak ti ag-electric fan? Amom ka di, numano ti lambsam amaala ni mami iti retirement na, ha? Mano, 4.8 million. nagdakkel mo't gayam. Kat siyempre, 60,000 iti binulan ti maawat na pensyon na. Ayos sige. Dito'y nga ro din balay nga agyan. Naglaing ka nga agreklamo, kunamlan at da trabaho. Agpa-internet tayo nga ro din Tapno makapag-game sakmutan. Dayta ti paglaingam. Nubayadan na amin na kuryente kas kadadanom, kan iso ti aggatang itimakan. Ay katayusan na bakit? Uray dito yan balay nga agyan, iti agnanayon. O anya mama, komportable ka kadimo laang dito'y silad mo? Silad ko, kunam. Katwan, itata-retire kan, dito'y kan balay nga agyan. O di mo pa'y kayat, aircon da ito'y pagturugam. Kano silad jumat nga agasawa da ito'y? Itadmin akan ka. Kasano jay balay tayo ngay? Ay namamaila ko yun. May mayat dito'y apagyanan nyo. Taadda kami kinilakay ko amang kadkadwang kada kayo. Ayan ni mama. Aday Jerwar, kasarsarita na jay bakit apada na apensyonada. Yan nakita tayo sa auditorium? Wan, aw-awisan na ni mama ang makimyembro ijay asosasyon da. Saan mo ngay palubos? Ibusendan tupay ti kwarta ni mama. Talaga saan? Adda ka di kan ka ti ATM ni mama? Tapay, an-anwam. Buludak lang mata. Imbag kan ka, taik-ikan na ka iti kwartam. Anya nga ikikan asasawam? Sige na, buludok kon. Uray 5,000 lang. An-anwam ti kwarta. Apayanas ka na maamom. Isugal mo tumulang. Apay ti kunam jakam mo. Nagrigat ka na ya kasarsarita. Awan kanyak jay ATM na. Addakan kwa na. Iso ti makakaam mo nga agwid-withdraw. Ma, panagbabayadan iti kuryente. Mano, ti bayadan? 3,000. Kan mangtad kamutan ay iti pag-grocery mi. Mano? Gatas dagiti apo ko yung. Bagas kan mausab dita kusina. Umanay mutin ajay 10,000. Kano amaadaan iti trabaho nila kay mo? Ay, jak amoy ti day tao. Nagsadot mo't ngagbirok iti trabaho. Madlaw ko nga min ngagmalmalumot ngagi-games iti cellphone. Day tangamin ti asam na nga aramidan, mama. Alan mangted kan iti pagbayad iti kuryente, tamapan kami agbayadon. Narigat numaputdan tayo iti kuryente, mama. Ay, katwad Kanjay pag-grocery mi pa yan Ay, wun kayam. May samot ni ading mo aroni itay. Ay na, mama. Umay na kayo na dawatan iti kwarta dayjay. Di mo kadiik-ikan ta nagsadot. Nagasampay ngagsugal. Idulin mo day ta ATM mo, ta mga nulibasan ng alaan. Sikan sa mutan ti agaw-awir ka dagiti apukom. Ay, huwag nga roon manang. Ayan nga ni mamada. Aglablaba, ni matlakay na. Agkulkulong ijay silad. Nay, apay, agsakit. Ay, aggigames ijay cellphone na. Di na kayat ti paisturbo.
Kasanungay ma-enjoy mo ti retirement mo no kasta. Agaw awir ka mo iti apo ka. Bakit? Anya day talutluto masidain. Dinengdeng da ito eh. Anya? Sino ay tagsida iti kasta? Daytoy ti kayat ni mama asidaan. Ay, awan ti mayat nga agsida iti kasta. Ibagam agumatang iti karne. Na, naglaing kang agreklamo. Sika kuman ati gumatang. Anya ti serbina nga agyan dito'y balay. Di aircon pa iti silid na. Iso tinagbayad iti kuryente. Kan gimatang iti gatas dagiti anak mo. Ay, basta. Karne, ti kayat ko, asidaan. Ayan nga'y nilakay mo. Saan ka no amabisin, mama? Wano, di na kayat da ito'y natang asidan. Jakman ammo iti day tataw. Iti lasod ti makalawas a panagyan ko dito'y balayo. Ado, dagiti na obserbarak kada kayo nga agasawa. Anya day taanadlaw mo, mama. Ti kinasadot day tasawam. Uwan nga ron. Day tamot ti problema kan kwa na. Siya kami nan tinagbaybayad ka dagiti kasapulan nyo. Ijak mat agririri. Agam ad-addan samot a nagbalin asadot day tasawam. Pasensya kan, mama. Ibaon mo ngagtrabaho nila kay mo. Saan ang mabalin ngagnanayo na kasta? Padasak nga ibaga, mama. Ay, kaya't konti agsubli ijay balay. Anya? Kayat mo may sakay jay? Asino nga itimang kita kan ka? Amukmat kat akwartak laang ti kayat yo. Mama, saan kamat nga agsaw iti kasta? Impay ko ti amin nga oras kan panawan ko idi kapigpig sa akpay. Iso nga ita. Kaya't kuman mo at aragragsakan ti biyag ko. Mama, O sarak jay pension ko iti panagpasyar ko. Katangak ti kayat ko akanan. maawatak, mama. Di kay madanakan. Saan kayo abaybayan? Ngam kayat kumit nga enjoyan ti biyag ko kas may sa a pensionada. Hoy, tumakder ka man dita. Taabay, Inka agaw awir. ni mamangay. Agawi den ijebalay. Anya? Abay, inong tam? Saan? Ngem na amuan na asadot ka. Oh. Amang nam na makalatan iti kwarta na. Agbiro ka ngamin ay iti trabahom, tabyagan na kami mo't a pamilyam. Ayan ni mama. Dumawatak man mo titi kwarta. Awan dito'y balay ni mama. Ilimang mo manan ako nakon. Panggasolina lang. Nagawi din ni mama. Pudno. Sus, di nak man lang sutan. Manungay tinadawat mo ako kwartakan ko na. Balatuan nak mo ta. Agyaman na ka, dito'y merienda ngayon sa ganam. Anya nga ay, agmiyembro ka din iti asosasyon may. Waan manang, nakapagdesisyon ako. Nadlaw ko nga main, akas lasaan da ka palubusan dagiti anak mo, amakimiyembro iti asosasyon. Iso da ka day tagdesisyon para kan ka. Ay saan manang? Jak ipalubos nga iso da tagdesisyon para kanyak. Takabaalak pa'y matday ta nga arabitan. Iso matday ta ti kunak. Ada mo tricycle la si Mardeng di tasangwanan ti balay mo. Jay buredak ko day ta, ni Ronnie. Umay na kan sa bisitaan. Ti ko na, umay nakit di dawatan ay di kwarta. Ay, syaklat tamot ti amuda atarayan no maibusan day ti kwarta. Una yun dagiti anak ko.
Sige manang, mabit lang tamapan ko man kasarita. Ma, kwarta man. Awan pang gasolinak. Diyak makapasada. Siya kalagarudan tigim matang iti paspasada matricycle. Aging kakadita, siya pa iti makaamuamang tad iti paggasolinam. Itala ang mata dumawatakan ka. Ni Manang. Namin ano nga inik kami ti kwarta? Husto daytan akadadawat yu kanyak. Saan kayo nga ikan nga agkapsat? Aging gaajak makita ti panagpursigiyo. Huh? Saanak abang ko? Kan saanak apara pundo iti kinasadot mo? Unay mo't ni Mamanaya. Opat apulo atawan ang nagsakripisyo para kada kayo nga anak ko. Imbes asyak ti suportaran nyo, siyak pa'y laang matidawatan nyo. Mapanak man langan. No kabaalam ti agsugal, kabaalam mo ti agbirok iti trabaho. Apay, di mo ka din napanunot. Akabayatan ti panagis-istambay kan panakisugsugal mo. Adumat ti rekrik naak. Nga iso ti paggastusak. Iso ngagbirok kay ti trabahom. Tasan ka nga ikan uray sentimo. Nagrigat mo tagbiro kiti trabaho bakit? Apay narigat. Ada ang karpintero matlaang. Ay katison Agpili ka pa'y laang mo. Nadagsan day ta trabaho. Awanen ti gatas dagiti anak mo. Ken awanen ti kanen tayo no saan ka agtrabaho. Kasano tayo ngay? Agaplay ka uray kargador. Ni ading Ronnie mo day tagbusbusin Mapanak aglogan iti tricycle na. Talibre no ituludnak ijay palingke. Agyaman na ka? Anyang agyaman. Di pasahem ngay. Di nakilibre? Abay ko mga ilibre ka. Agpasahe ka. Takasapulak ti kwarta. Kunak man no inikan na ka ni mama iti kwartam. Sanak kanon ngay kan. Aging gaajak maipakita porsigido ak ngagtrabaho. Agpadpadatan Sabagay. Pudno mo ti kinuna ni mama. Nakadependara kan kwa na itinabayag a panawin. Nakababain. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay panang tarabay. Anyalaki din! Ay, naganak mo gaya mo ni Lisa lakay. Ida ka ang bambay. Dahil Monday, nakita ka impus ni Lisa itipisbaw. Ay, kasta ka de. Ikatwa nga runan ti anak na. Kaslawan pa'y 2 taon na, tinauna nga anak na. Awam mo talaga, nasurok sa lang ang makatawan ng day, naganak manad. Nalaing ulay anibilting. Kitaam ka nakadwanan. Iswa nakaluslo siyang ni Anita. San pa'y kidi na makaurornos iti bagbagi na tiyawanan ba'y na babae? Kahit nagpana naman ng asawa. Ore ni Berteng. Kasla nakapultot iti may sa dosena iti itsuranan. Oray po lakay. Awan to pa iti manuabulan ti anak da. Masikog tumadaan de di Alisa. Anya laki din. Ay, parigat lang arunan na parigat iti panagbiag. Ngam isoda, anak damat nga anak. Ay, salbag! Apay ngaya kas na tilangam abirteng. Ha? Apay tataas yung. Ano ti parikot mo iti langak? Ikan anak ni bakat mo, ngam kasla saan ka man anaragsag
Anya ti kayat mo asawin tata. Kaputakan anak na, agpagpagkakaklatan. Anya laki din. Sikamat gamin Awan pa'y 2 taon na tinauna putot mo. Pinasaran mamaadagusan. Una yan. Ne, anya ka din day tangay bagbagayaw tata. Katpod naman, san aya? Adaw ti pampanunuti kita, tata Asyong. Nang runa kit karkarwar lang ni bakit ko di ospital. Pangasim ta sardengan anak ko ma, tata. Ti ko nam kaide. Podno ti bagbagak. Ita, takan anak ni bakat mo. Paginanamat gamin Sana kasta atira ka atira. Hadya na kaide. Anya? Nagriga ti panagbiag. Ngam ni bakat mo. Lay talaagan anak matan ti kukuan na. Ay, una yan. Ay na, si kabot gayam ti masabat ko, Lisa. Ha? Apay na nanita? Unay day tanalagam, kas kala naganak iti may sa dusina, iti kas nga tsuraam. Anya? Ay unay kan? Nalabas kayo mati nagsasao? Katpod no mati bagbagaksan aya. Agsarming ka nga tapno makitam ti tsuraam. Anya? Awan pa nga min 2 taon na tinauna nga anak yaw. Sa ita kan anak mo manan. Ay, sigurado da ita, awan tumanan makatawon ti may kadwa nga anak yaw, masikog kan tumanan. Ay, nagalas talaga di panagsasauyo, Nana Anita. Uray pagsasaruno ti anak me, awan bibiyang yaw, kaputasan kami matadwaw dawat ka na kayo, iti isasaang me, maawatan yaw. Ha? Day tabiyag yun ti pakibiyangan nyo, saan kat abiyag ti sa bali at tao, maawatan nyo. Nagalas talaga ti ugali da dyan nga Anita lakay. Ha? Taapay bakit? Anya timbaga na king ka? Uyaw! Naku nana, masigurado na kano nga awan to pa'y makatawon ti may kadwa nga anak ta, adan to manan sumaruno. Awan na talaga nagdumaan da nga gasaw. Anyat kahit mo asawan. Oray ni tata Asyong. Kastamot lang timbaga na kanyak. Hindi pa'y napanabulan. Saan ko ngayon kaskasaw? Sa ita, kastagayam timbaga ti asawa na king ka. Manakibiyang da talaga. Ay kunamot lang, wag daw-dawat ta kadakwa da iti pakpakanta iti anak ta. Day tangarod kay. No makasaw da, kunamlano, ay, kumbayamon bakit? Nagasat ta, gaputa na paraburan ta iti anak. Ay pudno day talakay. Nagasat ta, gaputa dandwa nga anak ta. Isuda ngay ko ma, manumot tan atawon ang nagdandan na da nga agasawa, ngam awa matlat ta. Awan tabaugmay ni tata Asyong. Marurudak tay parupak king kwa na, kunak tumay. Ay, saan asyak ti kaskastada? Ay, kita man po nga inawis na iti siya, tasan mo nga inawis ni Birtay. Asaw? Maawis aya day jay kay saan? Ha? Amo tayo batan akan anak lang ni bakat na. Iso masigurado saan na makasat day jay? Ay, wad mo kidi Asikasun na, ni bago na. Ay, mas dawak man kami. Iti kinapaspas na day jay aberte. Ha? Awan pa'y 2 taon na. Ti inauna nga anak na. Ngam na, kan anak man ni bakatan. Ay, lalaki dyan. Awan parikot iti na ita, pare Asyong. Nagagod na mga gasawa. So, masigurado. Saan na pagparikutan, ti panagsisindaruno ti anak na. Ewan mat kindi Hengam ahay kita ak mambat iti tsura ng agasawa ita. Ha? Ay, kaslada, naganak iti may sa dosina. Hay, pagpakawan! Ay, na yan. Aniya laki din. Naimbag kayo pa'y Nana Anita. Bigbigat ang nakaragragsang kayo. Ha? Nagmayat iti pa nagpagaak nyo. Kita man kami dito na Ha? Ni Maring Lisa matday takat katawaan nyo ti post na iti Facebook, Nana Anita? Kasano sana ka makakatawa. Kita man kami day talangada. O ba na ti maikadwa nga anak da.
Sakit ti inaaw na sumursurot akaslaan niya. Ha? Ang mga nuawan tumanon ti manu abulan day tama ikadwa nga anak da. Masikog tumanon ni Lisa. Uray putam. Ne, anya nga'y kumati parikot iti dayta. Di uray man binulan nga aganak ni Liza. Ket awan parikot tayo, Nana Anita. Si kakit di mo. Talaga nga isakit mo ni Lisa anya. Ay, sakit ko talaga tasaan mo't nakakatkatawa ti panagsaruno ti anak da kini Berding. Anya? Ti saan na saya at dayta panaguy-uyaw-yo king kuana. Kat katawaan na ni Lisa. Nimbag pa king kuana, taada anak na. Ha? Si kangay bao. Nene. Ada ka di ibagpagambak la. Ay, awan, Nana Anita. Ay, ala, labsan kayo, bang. Kisti sabanan da bakit Anita. Awan at talaga ka preno-preno tingiwat na niya. Ay, naku lamon, kumari. Anya nga tayo ti parikot na nung nagsinarunod ti duwang anak me. Ha? Nimbag ka pa'y kidi tadaduang anak yo. Isuda nga'y, kini asyong. Manuntawandan nga din na. Bakit kinlakay da? Ngam baog ngamin day nga Anita, iso asaan na magkaanak? Isuman? No saan na adakas ko mati agisawang ikisao? Hay, bagak kumakat. Ay bagam, tapos nakam ti awanan bain. Hapay, isuda lang ayang agasawa ti dakabailan ng agsawsao. Ibagak at talaga numapunwanak ko naktumat. Makapasuron na talaga daya bakit Anita? Bakbakitan nga awan manaknakam na. Bakbakatan abaog ko nam kidi Masair no masair. Amin to mangamin kat pakibiyangan na. Hoy, anya laki de. Nay, kasi lalo muklok magkaalis Ha? Lukmag mo day tawan na masikog kamanan. Anya? Ay, nalabos kayo at talagang agsasauna na Anita. Nalabos nga ibagbagamot. Salsalod-sodok lang, nulukmag mo day tawan no sikog mo. Anya kumangamin ayat ipakibibiyang nyo. Uray pa ibagak amasikugak manan. Hay, kunakon kat. Hay, naapo. Napiapay kanyak tadadwang anak kon. Si kangay ko ma, baog. Anya? Ay, tanangam day ta pa nagsasaom si Kalisa. Diyak lakitin magusto day ta pa nagsasaom Ha? Masair kayo matgayam. Masair matgayam tirik nayo. Ngam no agsao kayo, no anyat pinanunot yo, isawang yo. Diyak kayat day ta pa nagsasaom Lisa. Addan tulaal daw mo kunaktumat. Alawanan, baog. Saan ang makanak? Saan bag? Aniya? Ay, tiawanan pain a babae. Napudot lang nga ron ti panawan. Napudot pa lang ti ulom. Unay yan. Hay! Apay hanya manan ti pagungong tamon Dayjay man Alisa, no agsasao ko ng lanusan na makapasair ti bagbagana. Ha? Hanya ti bagana king Baog ko na nakidin? Ay na! Adan tulal daw na nadya babae ko naktumot. Hanya, ibagana ti kastakig ka? Wan! Imbaga na itay nagsabat kami. Hayala, bayam, tasak ti makamo king kuana. Saan na saya day dyan ibagana king ka? Talaga saan? Nasakit at talaga tinakam ko lakay. Numasabat mo pagsasawan man? No saan ni Lisa, uri ni Berting nga asawa na. Sakit tinakam ko talaga. Ay, nasaya at nasabat ka, Berting. Ne, apay ka day, tataas yung. Lumaminsan, bagbagaan man di bakit mo? Tabay, anya ti basol ni Lisa ka na kayo, tata. Kahit nun ay bagana ka no kini Anita abaog. Agasam man day ta panagsasao ti asawam. Anya? Panagsasao ti tao ngawan malaknakam na, hay! Mabit man lang, tataas yung
Amang kit di mo nun ni bakit mo nga min, di mo na nagsao-sao kani bakit ka? Ha? Doa kayong agasawa. Saan ka day? Handa? Namin ano yung imbagbaga kada kami. Nagsasarunok ti anak may. Awan pa'y makatawin, kas kadaan niya rita. Ibaga pa'y ni bakit mo nga mga awan tumanin makatawin ti may kadwang anak may, kit masikog tumanin. Ne, ikit punumat san aya? Kit nupod no dayta, apay nga rod amasair kayaw, no ibaga na mo't abaog kayaw. Ne, naulitan na. Pakibibiyangan nyo aya, ultimo panaganak ni bakit ka? Ngam no ibaga mi abaog kayo, agsakit tinakam yaw. Ay, anya laki day. Isuda pa ti daganas na ngagsakit tinakam na. Kat isuda mo ti mo na sumanao. Day tangarod kay. Bimakit lima kay dala nga kasya. No saan ko makas di ti pa nagsasaudang agasawa? Saan ko kumamot nga ibaga ti kas ti abaog da nga anita? Mala, bay amon, ta nagsarita kami iti dayjay nga tataasyaw. Agasan man, tayong pulong na paigayam kinilakay na. Ay naku da nga bakit anita? Naglaing nga guyaw ngam no pasubyan iti sao, masair mo't nga rod. Kasjay da nga agasawa, bakit? Naglaing da nga agsaw, ngam no isuda ti masaer, kunamla no isuda ti biktima. Imbes nga isuda ko matimang isuro iti nasaya at ta inaunada nga amang ngam data. Ngam saan mat, ta isuda mo tinauyaw ngamin. Ultimo pa nagsikog, adda maibagbagada. Siguradaw, awanton ti may bagbagada gijay, gapo iti na ibagam kani Anita, abaog. Nasakit tinakam da, bakit? Pwede iti nga ubing, makaayo kayo, makapaikat iti bambanog. Neng, da kayo madgayam na Anita. Aywan, itay kayo pa abuy-buyaan, nakaragragsak kayo nga agiina. Aywan kastoy talaga ti karagsak ti maadan iti anak. Uray ibagayo, nagsisin narunuda. Si kakit demot, lipatam kumamutan, tinailawlawan nga naibagbagami idi kada kayo iti asawam. Ni, nakaskas daaw man takasta kayo ngagsasaw itanana. Naamiris ko, asan anasaya at dagijay. Ahaw, ti kunayo kide, naamiris yu laang, idi naibagak kada kayo, abaog kayo nga men, iso asaan kayo ang makaanak. Uray kasano ti kinado ti kwartayo, na mo't anak yu ang mga iwan kada kayo no bumakit kung lumakay kayo. Useless! Aniya, isuasan anasaya at aguyaw-uyaw. Nang runa no amu ti tattao ti makagapo, no apay asaan kayo ang makaanak. Maawatan nyo na Anita? Wan, Lisa Naamiris ko amin dagiti saan anasaya at anaibagbagami kunakmanen. Itapay bakit kan lakay kayon sa kay Agamiris? Hay, una yan! Diyos mio marimar! Anya lakit din! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Ay, Tomas, apay, di mo makita nga agwalwalisak. Agwalis ka laeng Ingatong mo't adagita sakam, ta nagrugit day tabadbad da kam. Awan tupay ngamin mo ti makasango nga agwalis mo dito'y balay, sakla amin ang. Jak nga rod maingataw dagiti sakak. Ti ko namkit day, sadot ka mangingataw. Anday! Siya kon ti mangingataw kadagita sakam. Nasakit ko na, nasakit. Apay, si kalaang aya ti addaan anayin na Tomas. Tapno amaw. Permi nagsakit to'y abaga kung sikat kaw. Nagagnak nagreklamaw, Sika ka dagiti tumang mula ang tinasakay, ngam reklamo ka reklamaw. Di ka pa'y tumakdaran, nakatugaw kalatan.
Siyak taglinis, siyak pa'y tagluto, kaslaawan kabalay ko, siyak laminon. Anya ti si daan nanang. Day talamangan ti pagalistuan niyo, di kay pa'y makaluto, siyak laminon. Nagsakit nga ro ti tenged ko. Naktangan sa idirabi. Day ta, agigiddan tayon nga agsakit ti bagbagi na dito'y balay. Ha? Ta sino ta da sakit na aya? Ni tatang mo, nasakit ka mo dagiti tumeng na, iso ang nakatugaw latan. Ay, saan la tenged ko tinasakit nanang? Pati da ito'y barukong ko. Ay, una yan, nagaduma day tanan nasakit kang ka. Mabisinak pa yan. Wala, umay naktulungan nga agluto, tapno mangan tayaw, nanyalaki dayn. Apay, ayan ni Emma. Taiso ko mati paglutuan niyo. Nay, agda ka madlagayam dito'y suli nga agsil-cellphone. Apay manan aya, tila makitkitam. Ing katulungan ni nanang agluto. Saktong tagin now. Awan ti kadwa ni nanang agluto. Kat si kangay, Nasakit nga ro ti tenged ken barukong ka. nasakit mo ti ulo. Agtutulad ka may. Pudno may, idi pa'y kalman ngagsaksakit ti ulo. Oh, kasi cellphone mo day ta. Agasam man nga minta, puro ka cellphone. Ala, inkan tulungan ni nanang agluto. Naglaing nga agibaw. Anya ti si daan. Agtugaw ka kidain, damagang pa'y laang no anya ti sidaun. Ne, balatong summer dayta. Balataw nga da sardinas na. Ne, apay akas tatiin lutoy asidaan. Kano maiparit kanyak dayta. Kahit isumutiyad. Uray siyak. Maiparit kanyak day ta. May parit kan ka? Tapay ko ma. Awan mo trayo, ma'am. Agsaksakit lang nga ro ti tenged ken barukong kong. Pag sidaendak pay laang matiti balatong ken sardinas. Ay na, no diyo kayat timangan san laang. Anya laki din. Basta siya, mabisinak iso ang mga anak. Ala, da kami langan kinema timangan. Makaammo kayo ang mabisinan. Emma, sa dino ti papanam? Ijay Aginaw ka. apay ko ma, katda kami kininanang tinagluto. Si kamot ti aginawon Sa anak nga rod ama kainaw ta nasakit ti tenged ken barukong ko. Uho. Anya kumangay ti connection day ta nasakit at tenged ken barukong mo, di ta panaginaw mo. Di naksongsong batan man, Emma. Ina-unaak nga mitisi ka. Aginaw kan. Ne, tagkusilap kitin. Aginaw kan kunak. Ay na. Nagmayat lakit din ayat istorya na daytoy a pelikula nanang. Ay na, kunak tumot keng ka. Agkatuluyan jay bida lalaki, ken jay bida babae. Anay! Nanang, ni tatang, Apay ni tatang mo. di mo na nga kaya. Tiyan niya. Anay! Anay! Ay sos, ano nga tan? Ay. Inkakitaan na. Ay, uwin. Lakay! Umayan! Apay ayang agpukpukaw kamot alaklakayan. Nasakit nga ron to'y tumangkaw. Nan kita akman. Ay, inayadam mo ta. Saan mo talimtag? Apay, masapul alumtag tapno agsakit. Ayan jay agas mo. Aha, agas lang nga agas. Nasken nga agtumar ka iti agas. Haha, naumakon nga agtumtumar iti agas. Ay kat ano sam angarod ti sakit na. Saan ka nga agpukapukaw? Tama nga numangagda ka dagiti kaaruba. Kat panunutin da adangdang randa ka.
Nagpintas to'y buy-buyaak dito'y telebisyon Hello! I miss you too. Kumusta ka ngay, babe? Na. Anyamatan. Nagbuisit tayo ito'y babain. Ta dito'y paimot salas ti pakitungtungan na iti cellphone na. Uy, ko naklaro dun. Aguray ka man. I love you, babes. No. Wen, love ka ko na lang dun. I miss you. Apay, di mo na nga. Kaya't mo nga ulitak nga ibaga, ah? Hoy, Emma! Wait lang, amanong. Apay, Iya da yung manday tapan nakisaritam dita cellphone mo. Kit-kita mo ngagbuy-buyaak. Ay, wait lang, babes, ah. Kasaritak labiit ni manong ko. Ijay kasilid mo ang makisarita. Saan adito'y salas? Killjoy, awan nga min love na ka. No. Pwe, bitter. Nay, nakasukat ka mo't Emma. Sa dino ti papanam. At the date ko na nang. Kitaam ka din ni manong mo. Nakatugaw ijerwar. Kasla nagunag ti pampanunutin na. Kasano, awan love life na. Kalpasan anak ki asawa iti sabali je girlfriend na. Dinan kayat ti makiayan-ayat. Ay, masikuranak nga road. At damat latan dito'y balay. Sayang jay intorpos na akin na maestro. Bayan nyo nanang, tapaapala. La. Nene. Ta dito'y paimot sangwanak ti pagmikmik apamat si ka, Emma. Apay, dakas. Ne, kasla igagagaramay. At dagayam date ko ita. Jay kinasaritak idirabi dito yung cellphone ko. Ni Brian day jay. Kutagkita kami tangal daw. Ne, kunak man no ko naman sakit ti ulom. Awanin naikat adagos idi inawagan nak ni Brian. Kaya't asawan data, asaan ati pain reliever ko ti agas na, no dikat LOVE as in love. Na. Napanakidate ni Emma, kunam bakay. Isumat ti kunan na. Naimbag pa'y tada ka date na. Ayam ni Mario nga'y. Wen nga rod lakay. Napukaw mutin anaming pinsan ti gaganay gayan ti biyag na. Nanipod na ki asawa iti sabali jay girlfriend na. Mabuting samot nga gayatay. Iso anagadaw ti sakit nga agagalon na. Tanya ka no nga'y matisakit na. Ay na, nasakit ka no ti tenged na. Nasakit ti barukong na. No kasta, amin tayo dito balay kitad saksakitin na. Kasmet kanyak kumarkaron samutan ti sakit to'y abaga. Oy, Emma! Emo! Pakilaban man da ito yung madamdama. Wen, manong. Ne. Naragsak da ito kapsat ko Lupasak laang ti panagkaraid ko. Aglabaak adagos, manong. Ay gat aglinis ka pa'y kuma. Dito yung unag ti balay. Aywan. Kaya't mo, tairaman ko alinisan jay silid mo. Karkar na. Iwan Linisang mga raud. Kaya't mo, tasukatak ti kurtina, manong. Aramidam da ita? Una, agsukatak ngamin iti kurtina dito'y balay. O di iraman kumutan jay silid mo. Ay ikat kay kayat kumanan O sige, manong, aramidek day ta itangal daw. Ay sus, nagkagata talaga. Emma? O, apay, manong. Ay, makapangpanganak man iti spaghetti. Mabalin ka di nga agluto ka madamdama iti spaghetti. Aywan
Kaya't mo ka DJ medyo nasamit kan creamy. Karkar na talaga. Anya nga tayo tinaknakan na dito babae. Ay na, nasaya at magtada ni ading mo nga agluto tanay. Kasta unay matan ti sakit to'y abagak. Nay, Ay, kat no idi pa ilang ag-agalom dayta nasakit mo nanang. Agpa-doktor ka na. doktor manan, agas manan. Ang mga nunaktangan lang daytoy. Ay, iso nga agsaksakit dayta abagam, gaputa sulsulwam dagiti problema dito'y balay. Kahit asino kumangay ti mang tulong kanyak. Sika, kat agpadatamat nga adda saksakitan na. Ni tatang mo, dandanin to pa'y saan mo na makatakdar, gapo jay nasakit at tumeng na. Ay, Ay na, Mario anak ko, kano marigrigatan kan sapay ngamin ang makamove on, idi nakiasawa iti sabali jay girlfriend mo. ay ipalagip mo manan. Nagsakit alagi pun dayta apasamak nanang. Kita man dayta, napugtuak ka. Iso nga agsak-sakit ti barukong mau, gaputa ka sa pulam ti agayat ken ka. Ay na, agbiro ka nga minun iti girlfriend na saan matadakas ka? Ay, mawan nga rod nanang. Makapadipres mo ti kasasaad ko. Awan lang nga rod love life ko. Ako na ni Emma. Awan pa'y trabaho. Ay kat agsubli ka manen amang isuro. Agbiro ka iti armem, tapno maikat dagiti saksakitam. Kitaam ni ading mo nga Emma. Oray anya ti ipatrabahom, ragragsaken na nga aramidam. Ay natumas, anya lang aruden nga iti pasidamiken ka, no di mo kayat ti balatong kaskada okra asidaan, ket isumet ti adda. Adda nga rod sakit ka. Napride ka nga minunay ket, natangken ti ulom, di mo kayat ti agbalbalaw. Anya ang mapray da sasawumait. Ketun mo, dayta pa nagsigsigarilyaw, namin anon nga imbagakken ka nga isardeng mo, ngem di mo kayat nga ikatan. Ay, sulang nga rod mo tinabatbati abisyo kaon, ikatempay. Dayta nga rod ti rason, iso nga agsakit dayta tumeng mo, saan ka nga agrikla-reklamaw? Ay, tumalda ka man. Ay na, nubagbagaan da ka, di mo kayat adenggan, tati panunot mo, si kati ama iti pagtangan. Dayta pride mo ti agadaw, isaw ti pagsaksakitan dayta tumeng mo. Nay, agay glasses kan? Isumit ti ko na ti Doktor Manong. Daytoy ka numataktiga po nang agsaksakit ti ulo. Oh, bagay ko kadimo laeng no adda glasses ko. Ay, bagay mo matkit di Emma, kadoan nakman gayam. Sa dino ti papananta? Mapanak agaplay iti trabahok. Mangisuro ka manen, Manong. Nasaya at mo, tapno saan ka laeng anakakulong dito'y balay. Maimbagan kan itinagado asakit mo. Emma, ikatangan nakman iti kenday. Kendi? Ag kendi ka, tatang? Uwan, agkakatayak nga raod. Awan moten sigarilyo ang nakabulsa kada kayo. Ikate kunday ta abisyaw. Barang maimbagan ti panagsakit ka. Nang runa to'y tumeng ka. Ay kat nasaya at ano kas na tatang? Idi pa yung ibagbagami nga isardeng yun ti ang sigarilyo. Sige, mabiit lang. Mapan kayo igatangan iti kendi.
Nay, si kamot tiyag luto, Emma. Ni manong mo ngay. Agaramid ka no iti test dagiti estudyante na nanang. Iso asyak ti pinagluto na. Adda si daan? Adda gimatang ni manong. Adda pa'y ginatang na abangas. Ay na. Nasaya at manukas ta. Tapno saan nga isupay a panunutag. Saanan nga agsakit to'y abagak nga agpampanunot. Una nanang, taaddan katulungan nyo kadagiti gastos. Kan, adda kamot nga agluto. Anya lakit din aya. Ay, makainanaak mo't laengan. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay panang tarabay.